orv lungh ndorm zanc oc. Ih zanc yie yiem jienv naaiv yie mbuo nyei wuov zouv hnaangx bungh oc, zouv lai zouv hnaangx bungh nyei nqa'haav nqaang naaiv. Mienh muoz-doic buatc nyei fai? Ih zanc naaiv wuov zaang jienv hnaangx oc, zaang jienv hnaangx aav lamh zuqc aqv. Ih ndorm naaiv yie mbuo nyei ndeic wuov maaih janx daaih maeqv ga'maeqc oc. Dongh wuov yie mbuox mienh muoz-doic mbuo wuov, yie mbuo maaic ga'maeqc nqaai bun janx dorh mingh zoux nyim nor wuov oc. Ih hnoi naaiv janx ninh mbuo daaih maeqv aqv, ninh mbuo daaih nziouv nyei oc. A'ndorm nziouv nyei biei norm ziangh hoc hnangv ninh mbuo daaih maeqv aqv. Liuz yie mv baac mv gaengh duqv mingh mangc oc, yie mv gaengh duqv mingh mingh wuov ndeic. Zuqc dangh yie zoux dangh wuov lai-hnaangx wuov haaix bun fu'jueiv ziangx mingh nor, yie mingh mangc gaax janx maeqv taux haaix nyungc oc. Liuz yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mbuo mingh mangc oc. Yie mingh ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc gan jienv daaih oc. Mingh ndeic loh mienh muoz-doic aac. Ih zanc naaiv lungh njang oc, liuz mv baac mba'hnoi mv gaengh cuotv, cuotv mv gaengh nangc benx, lungh mv gaengh nangc ndongc haaix nyei njang. A'jang yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc nyei die fuqv wuov lamh nyaiv oc, fuqv lamh nyaiv nyei ndiangx. Ih hitv naaiv nor yie mingh ndeic nyei gong nor, yie mingh gaeqv liuz laah oc. Yie mingh gaeqv liuz laah liuz, yie aengx dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc janx ninh mbuo daaih maeqv ga'maeqc. Daaih mienh muoz-doic aac, gan jienv daaih ndeic oc. Mangc ga'naaiv yie mingh ndeic yie wuov gaeqv liuz laah dapv naaiv saah, yie dorh jienv saah mingh, mv zuqc nyiex juiv oc. Ih zanc naaiv aac, fatv nyei nitv jienv biauv. Wuov, mbuo gaeqv daaih dapv jienv saah liuz bouh jienv nzuonx biauv aqv, mv zuqc nongc juiv. Daaih mienh muoz-doic gan jienv daaih ndeic oc. Ih zanc naaiv liuz laah yie huaav maengx oc. Hitv daaih yie mingh gaeqv liuz laah huaav. Yie zorqv wuov njiuv caux saah an jienv naaiv ndaangc. Liuz yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc huaav, mingh mangc janx yie huaav, ninh mbuo yie huaav maeqv ga'maeqc. Mangc gaax wuov norm dorngx naaic mba'hnoi cuotv oc, mba'hnoi cuotv yie wuov. Ih zanc naaiv wuov hmz hlaax nor mba'hnoi ninh yie naaiv. Liuz yietv luoqc hlaax cietv hlaax haaix nor mba'hnoi ninh cuotv ninh gan ninh suiv orqc, ninh suiv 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 jienv daaih taux huaav, taux huaav bung liuz, aengx wuov, aengx suiv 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 jienv da'nqaang. Hnangv nor suiv mingh suiv daaih oc, mba'hnoi naaiv ninh cuotv wuov, mv ziangx wuov norm dorngx orqc, ninh cuotv naaic yietc hnyangx naaic ninh hnangv norm dorngx yie naaiv, naaiv peux mingh peux daaih norm dorngx naaiv. Ih zanc naaiv hmz hlaax ninh cuotv yie naaiv. Diex hnoi nor ninh aengx suiv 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 jienv daaih taux mv bung norm dorngx liuz nor, ninh aengx da'nqaang aqv. Hnangv nor yietc hnyangx naaic ninh wuov, mv cuotv ziangx norm dorngx orqc, wuov mba'hnoi naaic. Ih zanc naaiv wuov janx maeqv duqv aav lamh maaih yietc gouv orqc, aengx zengc i gouv. Janx maeqv daaih liuz wuov dapv jienv mbuoqc an jienv huaav. Yaac mbuo mangc gaax janx maeqv nqoi ninh nyei kuqv fai lemh jienv wuov ga'maeqc kuqv maeqv daaih bun mangc gaax. ป้อน เอาไปตากแหมกำเนาะ ป้อนไปแกะแหมกำของป้อน Maaih ganh jienv jauv nor. Mienh, มันกายตัวเนาะ พี่เขาลุกตังใดมาเจ้า อ๋อ Maiv ndorngx niaa. Gorngv waac div naaic gaaix. อยู่ maeqv niaa. ลูกไปโรงเรียน maiv ndorngx แม่น gauh jauv? ลูก jauv yiem mbuo ลูก duqv. เขามาเหมือน 7 โมง สัก 7 โมง duqv gauh 7 โมง duqv gauh 7 โมง 10. Jauv. Jauv. ก็เดี๋ยวก่อน ถ่ายวิดีโอ มันจะแบบนี้นะจ๊ะ แล้วมันไปยากกว่านี้ก่อนเนาะ เตียวก็เตียวยาก ห้องๆ ขนาดนี้ เตียวยากเลย มารับมือเจ้าๆ มา คุณครูคะ หนูไม่เป็นแล้ว เอาให้เป็นเลย มันมา ลุงเข้าแล้ว ลุงเข้าแล้ว ลุงไปอันนี้ Ov, benx mienh. Yiem Zingh Haiv mienh naaiv. Ov, yie zungv maiv hiuv gorngv taux benx mienh. Zeiz nyei lorqc, yie gorngv wuov, yie zoux ช่อง wuov, Iu-Mienh wuov. แน่นอนค่ะ ป้าต้องยิ้มค่ะ ต้องยิ้ม mienh. Mv dauh benx dorc fai benx nziex hiuv. Ov, wuov, meih duqv mbu'ziex hnyangx? Ov, yie duqv 40, 41. Ov, mv dauh dorc mv baac daaih taux jeiv maeqv, yie mv hiuv, yie laaic gorngv Janx nor eix. Benx baac. ป้าจะดังแล้วเนอะลุง Dorc nyei mbuox heuc hnyungx nor? Aeqv, Muangx Ziou. Ov, dorc Muangx Ziou yiem naaiv wuov ninh nyei laangz, yie ndau nitv jienv nyei laangz, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv ninh benx mienh wuov. Aeqv. เอาละ ก็เดี๋ยวไปแล้วเอาขวานแล้วเนอะ ชอบใจทั้งหัว โมโห ก็เดี๋ยวไปแล้วเอาขวานละ คนละอย่างกัน ไม่ฮู้ได้ Dorc ih naaiv lauh aqv. Lauh, yie daaih yiem ตั้งแต่ พ.ศ. ปี 41 แล้ว Ov, hnangv naaic dorc daaih yiem ndaangc niaa. Yie lamh 54, 49, 50 deix dorngx bei lauh gorx yie zuqc la'kuqv nyei. Hnangv gorngv daaih 50 naaiv yie zungv maaiz nyei sieqv wuov dauh wuov zungv ประมาณ 50 lorqc. Yie laaic gorngv kungx janx hnangv nor. Maaih mienh daaih bormx jienv nyei. Maaih mienh daaih bormx jienv nyei. Nih, yie gorngv naaic mienh fai yie buatc hnangv jaax mienh song buic naaiv. Dorc yiem zingh haaix, yiem haaix norm laangz? Pa'laatc, Pa'laatc, Pa'langh. Pa'langh taux Pa'laatc naaic aengx mv zeiz, dongh wuov norm mv zeiz orqc. Ganh norm. Pa'langh. Mv dauh dorc ninh yiem Pa'langh. Duqv yiem ninh jienv jaax duqv 10 lengh hnyangx aqv, mv baac yie maiv hiuv. Mv gorngv mienh waac nor daaih mv hiuv mbuo. Gorngv mienh daaih gorngv nor mbuo, gorngv mienh daaih zongx janx nor mbuo daaih gorngv mienh waac naaiv, mienh gorngv mienh waac naaiv mbuo hiuv lorqc orqc. Naaiv nquaiv hnangv orqc. Naaiv nquaiv hnangv siepv gorx daaih aqv. Ih hitv naaiv nor yie daaih gaeqv liouh laah oc. Mangc ga'naaiv, liouh laah liemh maeng nyei. Naaiv, gaeqv dangh liouh laah. Gaeqv ziangx yaac loh. Gaeqv ziangx aqv. Yie aengx da'nqaang mingh mangc dangh wuov ga'maeqc. Mangc gaax wuov ga'maeqc maeqv ziangx yaac fai maeqv mv gaengh ziangx. Ih hitv naaiv cuotv nyutc aqv loh, cuotv nyutc daaih. Jorm gau loh ih hitv naaiv. Mangc gaax huaav wuov. Mba'hnoi cuotv daaih nqaengc haic loh. Aav lamh ziangx aqv loh. Duqv yietc buonc jiex. An สีเขียว ni, an div mbuoqc haeng ni mbuoqc gepv nor. Dangh lumh hnangv มันช้ากว่าไป 2 วัน 3 วัน. Naaiv ninh mbuo cingv benx haaix nor, benx gong-hnoi fai maux aqv? Maux oc. Maux yietc hnoi yietc hnoi hnangv nor nyungc haac. Ih zanc naaiv yietc hnoi ninh mbuo bun mbu'ziex? Gaeqv camv. Ih zanc naaiv maeqv daaih ndui jienv naaiv. Wuov, mv ndui naaiv duqv 20 mbuoqc oc. 20 mbuoqc naaiv gaeqv duqv wuov yietc buonc jiex. Gaeqv nzengc nor daaih duqv, wuov, taux duqv 50 mbuoqc hnangv lorqc daaih. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv nyutc cuotv daaih jorm haic loh. Jorm haic aqv. Liuz ih ndorm naaiv yie ziux ih ndorm nyei gong dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv gan jienv daaih mangc yie mbuo zoux gong oc. Wuov, maeqv mangc janx maeqv wuov ga'maeqc. Aengx maaih dauh mienh lorqc, maaih dauh dorc. Yie zungv hiuv duqv gorngv wuov, mv dauh dorc naaiv ninh benx mienh oc. Liuz ninh gorngv mienh waac, gorngv ninh mv gorngv mienh waac nor, mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Yiem naaiv janx nyei lomc naaiv, mbuo zuqc gorngv deix mbuo nyei mienh waac oc. Buangh zuqc haaix dauh mbuo hiuv duqv benx mienh haaix nor, mbuo zuqc gorngv mienh waac liuz nor, mbuo cingx daaih lorz duqv buatc doic oc. Ih zanc naaiv janx yaac camv, mienh yaac zoqc. Mbuo mienh waac yaac wuov, lauh deix yaac wuov maiv mienh gorngv oc. Mbuo zuqc tengx jienv jaax gorngv. Ih zanc norm clip video nor, yie se zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv gan jienv yie daaih nyei ndeic, wuov gan jienv yie daaih mangc mbuo maeqv ga'maeqc haic oc. Laengz zingh camv oc.